like I'm wasted. My heart grows heavy. Don't taste me rushing. Keep your words naked. You got me blushing. And you forever I'll follow. You be my holy ground. You forever I'll follow. In immortality. Tere tulemast uude videosse. Nii tore, et te kõik siin olete. Martini aju on teinud jälle mingisuguseid imelikke valikuid ja lollust välja mõelnud. Enda jaoks mingisuguse auto oksjonilt väga ilusaks jälle mõelnud. Just käisin sellel auto järel, ta on praegu haagise peal taga. Peale panemine oli jälle siuke keerukas lugu, sest aku oli täiesti tühi. Ma tulin mingi startboxiga ja mõtlesin, et küll ta käima läheb. Ei läinud. Pidin 2 tiiru tegema, garaaži minema teise aku järgi ja teise juhtmete ja kõikide asjade järgi ja seda lõpuks läks käima. Mootor puterdab korralikult, paar silindrit on puudu ja auto on üleni ära retsitud. Ühesõnaga, ma ostsin BMW E92 2007 aasta ja N54 mootor jällegi, 2 turboga, kes mäletab. Täpselt sama mootor, mis minu sinise BMW peal on, see on automaat ainult. Vaatasin, piilusin selle ringi, alguses oli ikka väike paanika, et kas see oli ikka mõistlik ost või mitte. Ja siis hakkasin vaatama igasuguseid asju. Alpina väljäden all, mustad, 19 tolli, ilma kriimudeta, täiesti ilusad. Nii et see hakkas juba nagu looma. Igatahes esiklaas, tagaklaas, küljeklaasid on puruks ja keegi on selle auto peal hüppanud ja kraapinud kõiki asju ja jube. Ja mis selle auto plaan siis oleks? Mu teine sinine BMW on liiga ilus, liiga korralik ja ma ei tahaks teda ära retsida, mul on kahjudest. Ehk siis sinine BMW võib-olla läheb hoopis turgu. Ja kui sa ostad juba kere, mis on täiesti juba ära retsitud, siis saab sellega ju lasta igal pool. Sest siin saigi vahepeal talvedriftil käidud ja läksin selle vana E46-ga, sest ma ei tahtnud seda sinisele haiget teha. See oli täitsa õige mõte. 46-ga oli ka vahelduseks päris äge sõita. 46 elas üle selle drifti seikluse täitsa ja panen mõned klipid ka siia sellest. Summuti läks katki ja see pill hakkas nagu üliägedat häält tegema. Lähme vaatame üle garaažis, mis pill on siis ja miks ta ei käi. Tundub et 1 silinder või 2 isegi on täitsa kadunud. Loodame, et seal mingisugust mehaanilist mure kohta ei ole. Aga võib-olla ongi see, et mootor hakkas puterdama ja siis tehti autole veel natuke haiget ja saadi kindlustuse käest head papid ja ta läks oksjonile ja mingisugune lollakas Eestist ostis ta ära. Ei tea, kuidas need asjad seal Soomes käivad. Kui keegi teab täpsemalt, mis värk nende vandalismi autodega seal Soomes on kogu aeg, et mina olen neid oksjonitel nii palju näinud, siis kirjutage kindlasti alla kommentaaridesse, kes neid seal lõhub ja lammutab kogu aeg. Eestis pole nagu ühtegi sihukest näinud, et keegi niimoodi teeks. E92 on nii äge auto, et see ju meeldib kõigile Eesti noortele ja kes seda ikka lammutada tahaks niimoodi. Garaaž paistab vaikselt. Mul on liiga palju autosid praegu, ma pean ennast nagu tagasi hakkama hoidma kuidagi. Mul see Q7 ka veel müümata ju täitsa. Pole arvelegi veel võtnud, sellega peab ka tegelema ja siis on ju Mersu 600 autodiileri projekt, keegi tahtis seda vahepeal ära osta. Nagu niisama samas seisus, aga ütlesime siis sükse hinna, mis oleks nagu meie jaoks okei, aga siis ei ole rohkem infot kuulnud. Ja küll, läheb garaaži. Habibi, millega tegeleb? Kui ma vaid oskaks sellele vastuse anda. Mingit tarka asja ei tee, tundub nii. Issand jumal, Martin, mis sust saanud on? See on ikka täitsa BMW usku ära läinud. 2 asja, vaat seda velge. Palju sellest raha saab? Kas see on päris Alpina või? Vaat ei ole ju. Fake. Replika. Minu teada on Alpinadel kõigil on siin katte all on eraldi keeratav see õigetel kallistel minu arust. Aga võib-olla ma eksin, inimesed kommenteerige. See on siis vandalismi BMW versioon 2.0 või?
üks video, millega siis suht algusaegadel mina esimest korda Kareli kanalile sattusin. Ajalugu kordub jälle või? ja see on 335i. Issand jumal, mis siin juhtunud on, oi paha. Kas siin on kuri ex-wife olnud või? Ma mõtlesin selle peale. Ma ei tea, mis nad seal Soomes teevad. Eestis nagu ei näe siukseid asju. Tõesti, palju neid kurjasid ex-wife seal on, sest oksjoniportaalides on päris palju selliseid müüa. Kolm varianti selle autoga. Variant 1. Müüd paar asja maha. Mootor on väga palju väärt. 4000 on mootor väärt. Väljad on väärt. Ja mis veel saab müüa? Raha juba tagasi ja rohkemgi. Ja teine variant. Tuleb kõige odavama variandiga ära taastada, nii et klaasid asjad on ees ja paneme ta lihtsalt. Jah, vaata, esituled oli 1+, vaatasin, need on ju korras, need on kallid. Teine variant on siis, et odavalt ära taastada, väljad müüme ikka maha. Aga siis saab ta müüki panna turgu. Kolmas variant on see, et ma müün selle enda BMW maha ja võtan selle Roima endale, sest esiteks see on odavam. See on ka 335i. Oota, ka see mootori saad ära swappida siis või? Ei, no see on turbokas. Sama mootor. Aga turbod on see olemas? Aga ma mõtlesin, arvasin, et vabalt hingav on. Ei. 2 turboga ja siin kapoti all paistet on tehtud asju. Aga ma panin ta käima seal. Äkki on suurem turbo või single või 2 ikka? 2 ma arvan ikka. Ma panin ta käima seal ja 2 silindrit vähemalt ei tööta. Õnneks mul on teine auto kõrval, kas siis süüta pool asju kontrollida või küünlaid või siis on jackpot ja kõik mootor on õhtal. No või on siis driftitoorik, jah? 4. versioon. Teeb õrnakat. Ma ei näe. See on naljakas. Oi, seda ei tohi puutuda. Aga nüüd käivad kõik silindrid minu arust. Enne ikkagi puterdas. Nüüd käib täitsa nagu õige. Oh, vabselt bängs on peal. Muumimamma on siia oma tagumikuga peale hüppanud. Klubist tuli otse ja mõtles, et hea koht puhata. Ma nüüd võtmepuldid võtsin küljest ära, aga vaadake seda pulti. Sellel Soome autol on bensiinivebasto. Ma ei tea, kas see töötab, aga pult on kaasas ja lisade nimekirjas ma nägin ka seda. Nii et hommikul hea sportautosse minna, kui soe on. Turbod on soojad juba. Turbod teeb soojad ära. One's a company, two's a crowd, three's a party coming, move around like fresh when the school is out, when the booze is up, when the sun is down. Enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. Rotid sees nagu ühel BMW-l võis. Klaasikild on parem puhastada kui rotipesa. Seda ma tean omast kogemusest juba. Mis on? Tuuniktükid on kaasas? Tuuniktükid need, tagumine see takteil või? Takpill? Panti. Soome kuradi ei saa reist raha ju. Tagumine see diffuuser või lipp või ma ei teagi. Võib-olla... Tundub tagumine. See on tagumine ikka. Ei, see on esimene ikka. Keerab flipid seda. Jah, see käib niimoodi sealt. Niimoodi jälle pette, jah? Noh, kes tahab, kirjutage müüki. Ümber formats jalamattida. Oi, siin on järgmise omanikule ka veel klaasikilde koristada pikaks ajaks. Jah, lollug on see, et oksjoniportaalis oli nii kehvasti need kiled peale pandud, et vesi on sisse jooksnud pagassi, et see teeb veel lisatööd. Mis sa leidsid? Mingi hea plaadi? See on suur. Näita korraks. Ma panen udutan ära. Uduta ära. Ui. See on mingi sonett või? Ma ei teadnudki, et eurootilist muusikat saab kuulata. Et see on mingi omaette fetiš või? Et sa ei vaata, vaid kuulad. Sõidad kogu aeg on kuradi. Kogu aeg. Tala püsti. Ega trooli keerata ei saa. Mingi pull. Sul ei ole Bembis sükast plaati või? Ei ole. Tahad endale äkki kuulata enda autos või? Ma ei tea, kui paet oli, on küll CD player seal. No ma ei tea, BMW värk vaat varandust kandis antakse Soomest kaasa peale millegi veel midagi. Ai. Tühjus või? Tühjus, seal ei olnud midagi. Vaataks raha on või? Kas mõni euro ka tuleb või? Siin klaasikillu.
parkimiskello. ja pidin ta ise selle reka kastist maha ajama. ta oli seal kuudis. hooldusraamat. vaata, kus on täidetud. läbisõit on 220 000. mis käetoes sees on? siin ei olnud midagi. see on mingi kate on meil. Topsi hoidja on sangaga saad panna. soojendusega uitame, seal ei olnud midagi. ma ei saa lahti, siin need klaasikillud vahel. ei tule. Kas need on päris või kleebitud, need on need eBay omad? 2007 aasta 220 000 sõitnud ja paberite järgi on see pärit Rootsist. Ehk siis imporditud Soome, vaatame, mis hooldusraamat on. Millele see olema peaks? Nii palju raamatuid. Kõik läbi lugema enne, kui autot kasutama. Jah, funktsioonid õpid ära kõik. Kuidas ma ei ole kunagi BMW Webastut kasutanud. BMW service. Siin on service kontaktid lihtsalt. Vanasti ei olnud internetti. Jah, said helistada service. Mis need kondensaatorid teevad siin? Need on vaakumi akumulaatorid või? Hoiavad vaakumit või? Ma isegi ei tea, mille jaoks. Need on mingi vaakumi jah, et kui sul boostid ja tahad mingit soledi liigutada, et sul oleks kuskilt vaakum võtta. Vaakumi reserv on nii-öelda. Aga mis tahad öelda, et sa võid sellega mingi 400 välja paugutada ja siis nagu vaata hakkad kiirendama mingi 400-ni. Miili sõidad neid? Jah, ja siis hoiab nii palju vaakumit see või? Balloon või? Jah. See ei lähe 400 välja, see on BMW. Ma mõtlesin 400 meetrit. Siin on tehtud asju. Siin tegelikult peaks suur õhufiltri korpus olema. Aga õhufiltrid on siia mingisuguse ägeda kitiga toodud ja Magus ütles kohe, et this is not upgrade. Jah, mis see siis on? See on downgrade, sest see võtab nüüd ikka potjad kõik seda mõlusat sooja õhku ja hakkab jõudu piirama. Sooja õhku on hea hingata ju. No mootoril ei ole jah. Siia peab tegelikult, siis see töötaks, kui see tuli eest ära võtta. Mingi toru oli veel selle? Ja siia on pandud upgrade, siis originaalis tal on 2 seda bypassi, siin on pandud diaali blow-off ja see toru on tegelikult plastikust originaalis. Nii et tundub, et pops ja bängs oli peal ja chipitud ka siis ühesõnaga. Mis stage on? Seda ei tea. Seda peab selle tagumiku dünoga minema testima kunagi. Näh. Rebasto. Joo. To the fat lady sings, I owe you a trip, cause me and you, we got a thing. My sunshine state, hair curly like a string. Just a big ol' smile, that's about all you gotta bring. So enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. Like a darling, loaded and heavy. Take your time, let me know when you're ready. Couple months I've been messing with you steady. No how is life? Ostad veel katkiste klaasidega autosid? I hate my life right now. Mul on klaasikillud isegi ka jalanõude sees. Näita kätt ka või? Mitu haavandit sul on? See hästi väike oli. Mul olid valed kindad käes. Mechanicsi õiged tugevad kindad pead panema. Ma alguses ei taha need panna, et nagu lihtsalt võib-olla jääb see klaasipuru sinna külge, aga siis ma võtsin mingid vanad kindad ja kohe maksis kätte, siis ma selle näpu katki. No võt, tuleb Mechanicsit kasutada ja YouTube'is ei tohi tegelikult verd näidata see mingis koguses, siis on paha, aga sul ei olnud seal. Aga ma küsiks, et mitu klaasi BMW-l tervet on? Näed, üks peegli kaas. 2 kõrvalist ja poolset klaasi seal ja ülejäänud on kõik katki. Kas sa oled vaadanud, palju klaasid maksavad? Mul on üks sõber, kellel on üks E92 vrakk seal garaažis, ma üritasin temaga diili teha, et... Vastad vraki või? Ei, et tema kereküljest need ja ma ütlesin, et turuhinnast 10% odavamalt. Aga ma ei tea, noh. Kuule, aga ma nagu korraks mõtlema, kas seda vrakki ei oleks parem võtta või? Saaks nagu keredelt ma korra mõtlesin ka seda, aga ma ei tea. Sa pead guugeldama, kas on valmidus mõlemal pool see rooliga autole või? Aga põhimõtteliselt nüüd see kõik need ära lõigatud, need küljest ära. Siin tahab veel puhastamist korralikult ja salong on veel täiesti klaasikilde täis. Ja kuna seal oksjoni portaalis oli nii halvasti see tagaots, see kilet peale tõmmatud, siis tule vaata seda basseini, mis siin on. Bassein jälle või? Vaata siia. Sulle ikka meeldib need vesised autod või? Oo, kuule no.
siia võiks juba kuldkalakese sisse panna ju. jah, ja aku on vee sees pooled ja eks ma pean siit kõik lahti lammutama, ära kuivatama. Ja no väike hallitus on sees, aga noh, sellest saab kõik puhtaks. Sul on olnud koduloomi või kalasid või midagi? Kalasid ei ole, mul merisiga on väiksena. ma ei tea, eks ma väikselt karistan ära, tahaks täna selle klaasijamaga ühele poole saada. Ja siis tuleb edasi mõelda, mis saab. Oi, siin on seda klaasijama veel igal pool. Ja õnneks ei ole seal ongis midagi katki. Sest kui meil oli see eelmine vandalismi BMW-s, keegi oli noaga käinud seal sees surkimas. Siin on sees kõik nagu enam-vähem. Aga küljeklaas oli katki ja siis ma sõitsin siia, siis on siia mingi ollus tekkinud vist. Hallitus. Sinihallitus juust on see? Ma ei tea. ML äkki lekib. see on igatahes tuppa läinud. Seda õli või? Ma ei tea, mis see on. Ja aku on täitsa kellu. Panin laede taha, see ei tea midagi. Ma tahan ta puhtaks saada kõigepealt ja siis tuleb mõtlema hakata päriselt, et mis see mõistlik asi on. Sest see katus on ka ikkagi päris rõve. Siin on nagu näha, siin on juba pahtlit keegi juba pannud ühe korra. Ma enne käisin guugeldasin seda katusesse, siis tulid haaged ka, need carbon fiber katused välja endas. Maksad sama palju ka auto või? 700 €. 700 või? Pole kõige hullem. Ei ole. Ja neil on street versioon ja track versioon. Street versioon on nagu tugevdatud, et labist. See ei ole sponsor HKK praegu. Kui te ühe katuse tasuta saanud, siis on sponsor. ja ma mõtlesin isegi nii korra, et kui siia panna mingi white body kit külge nii, et ei näe neid kohtusid. Ma igast mõtted käisid läbi. White body kit. No, see tagumine ja see teine tiib on sisse löödud. Ja kõige hullem koht on seal tegelikult see piilari juures, mis tuleb ilmselt lõigata ära ja ära vaadata. Pandem kitab mingi 2,7 tonni või? No jah. Ma ei tea, noh. Ei noh, mõelda võib kõike. Mis see reaalsus on, see on teine küsimus. Tere, tule vaata, seal kaks basseini. No veel kuldkalade kohti. Jah, ma pidin ajama teise tolmuime välja. Aku taitel lükkab voolu taha. Ja nüüd. Kurata lõud tolmuime ära. Ära jama raid. On ikka hea, kui on tihukesed asjad olemas. Ma ei tea, kas see läheb garantii alla või lähe nüüd? Läheb ikka, see on märg. See on veekindel vist ikkagi. See on märg tolmuime. See, et kallad vee pärast minema ja ongi olemas. Sellega on ülihea, muidu peaksin, ma ei tea mida tegema. Mul aga raha ei leidnud või? Ei ole raha, jah. Sentigi ei ole ju. Mitte midagi või? Vaata, meil on see. Ma leidsin selle. See üks on avamata meil ju. See on avamata, siin on parandus sees. Klaasikillud vahel said või lahti. No kruvikat või? Muidu otsid? Palju tööd on Bemmiga ära tehtud juba, aga siis Karel ütles, et kuule, et äkki sul pole üldse mõtet seda teha, sest võib-olla on õlifilteris metallipuru sees ja sellepärast on see auto kindlustuseni jõudnud. Nii et otsime suure komplekti neid tööriistasid välja ja nüüd on küsimus, milline sobib? Paco õlifiltrite ärakeeramiskomplekt. Näed, siin on näha, Nissani oma, Z on peal. Nii, aga kas seal tähtsas manualis ei olnud kirjas, kus BMW on või? Siin, 74-14. Näita mulle seda manuali. 76-14 on. Näed, kus on palju automarke ja mudeleid, mis peaks sobima siis õlifiltri korpuse lahti keeramiseks, millel on plastikud korpused. Et neid kullinokkadega ei ole hea keerata, muidu keerad puruks. Kuule, ma näen juba kaugelt, et see on liiga vale. Liiga vale või? Kui muidu ei saa, siis on see universaalne. Nii, 76 oli vähe. Võtame 80. Võtsid kohe õige või? Mekaanik, silma järgi. Ma ütlesin, et on olemas. Noh. Okei, siit tuleb mor palju. Sa panid just käima selle, see ei olnud nagu hea plaan, jah. No nüüd ei ole midagi teha, sa oled juba ökokatastroofi ära teinud siia. No nii on või õlivahetust teha või ei ole? Tundub natukene. Kas see on nende BMW-de tüüpviga, et need mootorid kuluvad ära seestpoolt alt saaled või ei või? Ei ole sellel. Ei ole? Tegelikult ei ole. Bensukil ei ole, et Islal on see suurim probleem. Et nendega juhtub see, lõpuks ikka juhtub, vaata, kui see õli ei vaheta ja asju. Väike mingi purukirme siin on peal ikka. No väike on peal, aga vaatame, peab sinna filtri just
sinna vahele, võt sinna. Võib-olla natuke MV Quality cleanerit laskuma ja vaatama laua peal. Pigem tundub okei, isegi praegu vaatasime. Midagi üleliigselt palju ei tundu. Valgustub või? Mul on lambimeest või? Lampi või? Parim, mis võtta on. Natuke... Ei ole hull. Ma kujutan ette, et siin on õlivahetus topelt üle ka sõidetud. No vist ei ole paanikat, äkki kestab. Kohe ei ole. Mitu stage ära kestab? Siin on näha, jah. Kas ühe Saaremaa ralli saab ära sõita? No ikka. Asi on ametlikult lappesse läinud. Me hakkasime katost maha võtma. Plekki. Ma võtsin selle headlineri ära. Ja siis hakkasin mõtlema, et see surub veits välja neid mõlke. Ühega olin veits agressiivne, tegin augu läbi. Ühesõnaga me tõmbame selle katuse pleki maha siit. Tänu sellele saab igalt poolt ka klaasikillud kätte, sest ma võtsin selle headlineri maha. Sisu on täiesti tühi ja jälle klaasi täis igalt poolt. Ja kuna see katus on nii pekkis, siis variant on 1, et leiab siia uue pleki, variant 2, et leiab siia fiiberkatuse, variant 3 leiab siia carbon fiber katuse ja variant 4 on carbon kevlar. Põhikere detailidest on kõige hullem katus, A-piilar seal ja taga üks see nurgatiib on ju, tagatiib, et ülejäänud detaile saab ju kõike vahetada. Aga ma arvan, et see katus tuleb lihtsalt siia panna fiiber ilmselt. Vaatame, mõtleme selle välja, aga proovime siis ta maha saada tunniga. Vaatame, kas see tuleb välja. Carbon fiber! Mingi 20 minutit läks enda. Pool tundi. Noh, näed, siin on vesi sees on isegi. 30 mindiga katus maha. Päris hea töö. Üksinda oleks läinud tund aega ja täpselt Sander tuli appi, siis läks 30 minti ja olemas. Ja väga palju haiget ei teinud isegi. Nüüd on vaja siit need pinnad nagu korda teha. Ja siis on vaja leida uus katus, mida saab siia liimida. Ja ma ei tea, kirjutage alla kommentaaridesse, et kas fiiber või carbon fiber või carbon kevlar, siis selle järgi teen valiku. No nii, BMW on Aagise peale pandud ja sain laenata kinnist Aagist sõbra käest ja viin ta nüüd plekimehe juurde. Plekimees teeb selle ukse, tähendab selle akna piilari korda ja siis edasi võib-olla isegi taga selle tiiva mõlgi. Siis vaatame edasi, mis saab. BMW-ga on nüüd üks väga huvitav lugu. Ma sain natuke aru, miks ta nüüd puterdas esimene kord, kui ma ta käima panin. Ja tegelikult ongi nii, et BMW-l on ajumured. Võtsin selle ajupistiku lahti sealt ja ta ei läinud mulle enam üldse käima. Ma hakkasime teda Aagise peale panema ja lihtsalt suri Aagi sees välja, enam ei käivitunud. Ja siis hakkasin uurima, võtsin ajupistikud lahti. Seal oli päris palju oksiidi ja üks pinn oli täitsa ära murdunud. Siis ma siin mässasin ja vedasin eraldi juhtme aju seest selle pinni jaoks. Ja ühendasin selle ära, siis ta läks käima, aga natuke ikka puterdas, siis nüüd puhastasin veel pinne, nüüd ta käib ilusti. Aga teeb mingid imelikke anomaaliaid, lülitab seda pumpa taha, veepumpa. Ja ma ei saa aru, miks. Selles mõttes, et täiesti lambist auto seisab ja tüüp paneb veepumpa käima. Nii et see anomaalia on veel selgitamata, aga plekimees ootab, laseme plekitööd ära teha. Ja siis saab edasi mõelda.
ei ole lihtne see BMW remont, natuke liiga hull on vist see asi selle BMW-ga, aga noh, ise võtsin selle tee ette. See mootor on huvitav, teha siia manuswap või siis teha siia 8 HP swap. Et kõik, kes teavad, mis on 8 HP, siis see on BMW automaatkast, mida saab eraldi ajuga tööle panna nii, nagu ta oleks manuaal. Saab sinna isegi siduri tekitada ja seal on 8 käiku ja päris palju jõudu võtab see vastu ja selleks isegi sõidetakse drifti. Nii et see oleks päris äge content, ma arvan, mida teha. Aga ma ei ole veel otsustanud, sest need asjad on siin vaja eelisjärjekorras see kere korda saada ja mootori üle vaadata veel. Mootoris on väike mingisugune tikk sees ka natuke, tundub, et see ketiliin tahab ülekäimist seal. Aga noh, muidu filter oli puhas ja seal mingit muret ei olnud. Nii et tööd jagub. Te võite alla kommentaaridesse panna, et kirja, et mis te arvate, millised valikud teha selle projektiga ja mis teie jaoks kõige huvitavam tundub. Ja kas üldse selline projekt oli mõistlik ette võtta või pigem on see ajaraiskimine ja mõttetu. Ma ei tea, mulle meeldis see mõte ja täna ma isegi ei ole nagu liiga vihane enda peale veel. Siis kui see aju jamad oli, siis mul oli küll, et no miks seda vaja oli. Noh, eks see on põrsas katis ostmine. Mul on väike teooria ka selle BMW kohta, et mina isiklikult arvan, et see aju on see BMW probleemiks olnud juba varem ja siis on tehtud natuke sukest huvitavat asja, et see kindlustuse kaudu maha kanda. Ma ei tea, kas see on tõsi, see on minu arvamus, aga tundub kahtlane minu jaoks. Nii et kas tegemist on kindlustuspettusega, mina ei tea seda või noh, mina arvan, et võib-olla, aga tõde me ei tea. Teiega pange ikka like ja subscribe ja eelmise videol oli nii palju like, et see aitas selle videol niimoodi lennata, et seal on juba 40 000 vaatamist, nii et siiralt suured tänud teile, et olete viitsinud kõik see minu tegemisi vaadata ja see annab mulle motivatsiooni teha veel huvitavaid videosid, nii et olge tublid, näeme järgmine kord, tšau!